He aha kou manaʻo no ka unuhi ʻana ma ka wā i hoʻomaka i kēia hana? Ua ulu nui koʻu mākaukau ma ka ʻōlelo Hawaiʻi ma muli o ka ʻoʻoleʻa i ke kāpae ʻana i ka Pelekania. Yeah. Inā e ʻōlelo Hawaiʻi ana, e ʻōlelo Hawaiʻi. A pēlā i ulu ai koʻu mākaukau i ka ʻōlelo. A ua hoʻoulu ʻia wau e kēlā mau kumu ʻoʻoleʻa i ke kāpae ʻana i ka Pelekania. No laila, koʻu komo mua ʻana a hana pū me a ma Awaiaulu, kēlā hui ʻana ma Palehua. Hoʻomaopopo wau i kēlā aia ma ka lānai, a lohe ana i kēia mau manaʻo, makemake wau e kūpale i kaʻu mau kumu. Yeah. Kaʻu mau kumu, wahi a lākou, e ʻōlelo Hawaiʻi. A ke ʻōlelo nei ʻoe, it's not about language, it's about knowledge. So mamake wau i kūpale i kaʻu mau kumu. ʻAʻole ʻoe walaʻau i kaʻu mau kumu pēlā. No laila, ua ʻano poʻo paʻakikī wau a ua lilo wau he ʻano hoʻoluhi iā Kumu Puakea i loko o kēlā ʻano na, hiki iaʻu ke ʻike ma kona maka. A ʻaʻole i lilo he mea ʻano pupuka, akā ua hōʻike wau i koʻu manaʻo Akā, ʻaʻole wau i makemake no koʻu pōmaikaʻi nui i ko lākou hoʻomanawanui ʻana, ka hoʻoulu ʻana iaʻu, ʻaʻole wau i makemake e huli pua i kaʻu mau kumu. ʻO ia kekahi ʻaoʻao ʻano hopohopo i loko oʻu. Akā, i loko o kēlā, ua hoʻomaka wau e ʻike i kekahi waiwai o ka unuhi ʻana i ka Pelekānia. I loko o ka unuhi ʻana, ia maopopo iaʻu ka manaʻo kēlā. Okay, e wēwē mai ma ka Pelekānia. ʻAe. Uh, well, the kind. Uh, you know, I mean, yeah, you know, she went the kind. Um, and you know, then- the, the and thing, then when- like, is the kind. Yeah, no, You know I what I mean, Yeah, right? yeah, A laila, hoʻomaka wau i ʻike, oh, yeah. ʻaʻole wau i ʻano mākaukau loa e like me kaʻu i manaʻo ai. Inā mākaukau loa wau ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, wae ʻaoʻao kēia, akā paʻakikī kēia. Oh, kekahi ʻaoʻao e hoʻoikaika ai. No laila, Ua ʻike wau i kēlā, a ʻike wau i ka waiwai o kēlā ʻaoʻao o ka unuhi ʻana. A laila, pololei kēlā manaʻo, ʻeā? A no ke 90 kūmāhia lā pakeneka o ka lāhui. ʻAʻole ʻike. Yeah, ʻaʻohe, no ke aha e hoʻonele ai iā lākou, ʻeā? Koʻu.